Ba re e ne e le mosadi. Mosadi eno o ne a eba le bana, empa ba sa phele, ba hlokahala. Ka tsatsi le leng mosadi eno a ba le ngwana wa ngwanana. O ne a ntse a ena le matsoho le maoto jwalo ka bana bohle. Ka le leng mme wa ngwana a kopa nkgono wa ngwana ho tla mo salla le ngwana ha yena a ya sedibeng. Ha a tsamaya a ya sedibeng, mosadimoholo a nka thipa, a kgaola ngwana maoto le matsoho, a ya pata ha hae. Mme wa ngwana ha a fihla a fumana ngwana wa hae a sena maoto le matsoho. A re, ngwanaka o jelwe ke eng maoto le matsoho? Nkgono wa ngwana a re, ha ke tsebe. Mme wa ngwana a bokolla, a lla ha bohloko. Batho ba motse ba bokana, ba makalla taba ena. Ngwana a hola a sena maoto le matsoho, a ntse a robatswa fatshe. Ka le leng hauwa masimong, nkgono wa hae a re, ditukutuku ngwanake, ha o ka mphomosetsa ka ja. Ditukutuku a re, nkgono, ke tla o phomosetsa jwang ke sena maoto le matsoho? Nkgono wa hae a re, ha nka o fa maoto le matsoho o tla mphomosetsa? Ditukutuku a re, ee nkgono. Nkgono a tlisa maoto le matsoho, a kenya. Ditukutuku a mo ngwathela. A nka nkgo a ya sedibeng, a tshehetsa lelwala a sila, a pheha, a fiela, a ola molora ho sauwe masimong. Ya re ha e ba mantsibuya, nkgono wa hae a nka maoto le matsoho a ya pata ha hae. Wa hae ha a fihla hae, a re, ditukutuku ya neng a ntse a sebetsa moo ke mang? Ditukutuku a re, ke nkgono. Mme wa hae a thola, a robala. Ya re hosasa hauwa masimong hape, nkgono a kopa ditukutuku ho mo ngwathela hape. A re, ditukutuku ngwanake, ha o ka mphomosetsa ka ja. Ditukutuku a re, nkgono, ke tla o phomosetsa jwang ke sena maoto le matsoho? Nkgono wa hae a re, ha nka o fa maoto le matsoho o tla mphomosetsa? Ditukutuku a re, ee nkgono. Nkgono a tlisa maoto le matsoho, a kenya. Ditukutuku a mo ngwathela, a nka nkgo a ya sedibeng, a tshehetsa lelwala, a sila, a pheha, a fiela, a ola molora ho sauwe masimong. Ditukutuku a re ka pelong, kajeno lena nkgono maoto le matsoho a ke a di bona. Nkgono o itse ekare ditukutuku a kgutsa a re tu, ho fihlela letsema le qhalana mme wa hae le ntate wa hae ba fihla. Ba fumana ditukutuku a ena le maoto le matsoho, ba makala. Ntate wa hae a mmotsa, ditukutuku, maoto le matsoho o tswa di nka kae? Ditukutuku a re, ke tswa di nka ho nkgono. Ka mehla ha o ilo masimong, nkgono o re ke mo ngwathele. E re ha ke re ha ke na maoto le matsoho, ebe o nneha tsona. Ebe ke a mo ngwathela, ke etsa le mosebetsi yohle. E re ha batho ba tjhaisa masimong, ebe nkgono o nkamoha maoto le matsoho. Kajeno ke ile ka ipata.
ntate wa hae a re, ke ona maoto le matsoho a ngwanaka a. Ka la hosasa ntate wa hae a ya moreneng, a bolella morena. Morena a etsa pitso e kgolo, mosadimoholo a bitswa, a bewa mona, a botswa diketso tsena, a di dumela. Ya ba wa bolawa ke tshomo ka mathitho.